Эфиры информацион рауагъда фӕлгӕст уалдзийӕ Плиты Георгийы байрайут. Аивгъуыйгӕ къуыри Гаглойты Алан йӕхимӕ райста не мзӕххон хӕстонты сӕрмагонд ӕфсӕддон операци зындгонд архайджыты Остъаты Руслан ӕмӕ Туаты Николайы. Бӕстӕйы сӕйраг хистӕр командӕгӕнӕг уыдонӕн хъӕрмуд арфӕтӕ ракодта Ног аз ӕмӕ Чырысти райгуырды цытӕн. Баныфсӕвӕргӕйӕ, зӕгъгӕ, сабырад куыд тагъддӕр ныллӕууа ӕмӕ нӕ хӕстонтӕ выдӕй рыздӕхой сӕ фыды уӕзӕгмӕ. Президент Гаглойты Алан фембӕлд легендарон диверсион ӕмӕ развӕдсгарӕн къорд Алани-йы командир Остъаты Руслан йӕ фӕсномыг Скифимӕ ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Туаты Николаимӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Ног азы ӕмӕ Чырыстийы райгуырӕн боны цытӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ, банысан кодта фидарӕй йӕ кӕй уырны, тагъд рӕстӕджы уӕлахизыл кӕй ӕмбӕлдзыстӕм иумӕ. Сихъойты Ӕрджынаты ӕвдисут, сӕ хӕсули хӕс кӕнут, нӕхӕдӕг дӕр ӕй сӕлдар хатт федтам, ӕмӕ уӕ сӕр бӕрзонд стӕм. Мӕнӕ Ног аз ӕрбалӕууыдис, знон дӕр стыр бӕрӕгбон уыди ӕмӕ Ног азы хорзӕх дӕр, бӕрӕгбоны хорзӕх дӕр ӕмӕ сымахӕн та фӕстӕмӕ нал здӕхгӕ нӕй. Ӕмӕ курӕг дӕн лӕппутӕн иууылдӕр арфӕйы ныхӕстӕ. Фӕхӕццӕ кӕн, фидар лӕууӕд, нам тагъд рӕстӕджы уӕлахизинадимӕ гъӕрмӕ кӕсӕм. Остъаты Руслан Скиф дӕр арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн йе ппынӕдзух хъусдарды, арӕх сӕ кӕй бабӕрӕг кӕны ӕмӕ сын алыварсон ӕххуыс кӕй кӕны, уый тыххӕй. Скиф ма загъта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр кӕддӕриддӕр балӕууынц сӕ фарсмӕ ӕмӕ сын уый тыххӕй дӕр стыр бузныг. Стыр бузныг, Алан Эдуардович, фӕлӕ бирӕ нӕмӕнгӕй дӕр фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм иу бон. Уым куы уыдысты, ӕфсымӕртимӕ уӕддӕр июлы нӕ уыдысты. Мӕ фембӕлдыстӕм уӕдӕр мӕ алырӕттӕ иууылдӕр мӕ ныхӕстӕ хӕццӕ кодтам, афтӕ хӕццӕ цыдӕриддӕр ӕххуыс бакодтат бынатмӕ фӕхӕццӕ ис, ӕвгӕ бынатмӕ. Мӕ бирӕты рахъуыд бирӕ. Нӕ хӕс Хуссар Ирыстонӕн ӕрдӕгӕй фылдӕр нӕ къорды иууылдӕр сты Хуссар Ирыстоны. Президент Гаглойты Алан ма банысан кодта, Остъаты Руслан ӕмӕ Туаты Николай раст ӕмӕ ахсджиаг мисси ӕххӕст кӕнынмӕ кӕй ӕрцыдысты, уыдон хъуамӕ схорзӕхджын кӕной къорд Алания ӕмӕ ма сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыцы хӕстон лӕппутӕн алыварсонӕй чи ӕххуыс кӕны, уыцы адӕмы. Зиангӕрон бӕлӕстӕ ӕмӕ иухатт ма рухс уӕд Батырбег ӕзмӕлгӕ кӕнӕд йӕ бинонтыл. Фӕлӕ шы хъуыдыйы фӕдыл ссыдыстут, шы хъуыддагы фӕдыл уый тынг раст хъуыддаг у, размӕ дӕр мыл ныхас кодтам, ӕмбӕлдыстӕм батальоны дӕр. Мӕ дын стыр бузныг, лӕппутӕ кӕй ӕрхъуыды кодтат, кӕй ссыдыстут, цӕмӕй сын сӕ ном дӕр ссарат, бузныг дӕр зӕгъат. Знон ма зианы дӕхӕдӕг дӕр сыстыдтай куыддӕрдӕм ӕфсӕрмы дӕр кӕнын бинонтӕй ӕмӕ зианы фӕстӕ. Фӕлӕ сӕ хъуыддаджытӕ иу сты кӕрӕдзийыл баст. Чи йӕ зыдта, нӕ Батырӕн дӕр афтӕ йӕ уд Оскойджын, фӕлӕ мӕнӕ абон сыкъахсӕ фӕразут, цӕмӕй сы лӕппутӕ уӕ фосмӕ фӕслужбӕ кодтой, цӕмӕй уӕ фосмӕ чи балӕмбойдӕй нӕ хосӕй дӕр уыдонӕн сӕ ном ныссыгъд, уый тыххӕй уый хъуыддаг стыр куыст. Остъаты Руслан загъта, зӕгъгӕ сын уӕлдай ӕхсызгон вӕййы кӕстӕр фӕлтӕрӕй алыхуызон хъарм фыстӕджытӕ райсын. Тынг стыр хайад исы Хуссар Ирыстоны адӕм иууылдӕр. Алыхуызон ӕххуыс кӕнынц, алыхуызон ӕххуыс. Сывӕллӕттӕ уӕлдай нӕ хистӕрты фӕуын. Ӕрмӕст сӕ фыстӕджытӕ куы ныххӕццӕ Туаты Николай дӕр бузныг загъта президентӕн йе ххуысы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, мах абон кӕй фӕнды схорзӕхджын кӕнын, чи нын ӕххуыс кӕны, уыцы адӕмы бирӕ сты ӕмӕ уый ппӕтыл абон нал хӕсдзыстӕм, фӕлӕ сӕ цадӕггай хорзӕх кӕндзыстӕм. Стыр бузныг уын уӕ поддержкӕйӕ. Окей дӕр нӕ рохисӕн кодтам, фӕлӕ ауыл бакусджытӕм махмӕ сӕлдар уыдысты нӕ депутаттӕ дӕр, нӕ Минобороны кусджытӕ ма иу хаттӕн сӕ иу дӕр иу списокы нӕ бахастам ӕмӕ бирӕ уыдысты. Мӕ кӕй хъӕуы ноджы хорзӕхтӕ дыккаг хатт дӕр, дыккаг хатт дӕр иу дӕр сӕ кӕронмӕ бакӕнджыстӕм абон иу хаттӕн сӕ иу дӕр нӕ рохисӕн кодтам ӕмӕ нӕ боецтауджыстӕй дох 50 лӕгӕй ма иу хаттӕн. Нӕ, нӕ, мовтӕ ростдӕр. Ну, хайгӕйттӕ ма ӕмӕ лӕг ма чи фӕрох ничи. Фембӕлды кӕрон бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан загъта, дарддӕр дӕр Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад кӕй ӕххуыс кӕндзӕн, сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыцы ирон лӕппутӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн. Хӕсты быдыры номдзыд развӕдсгарӕн диверсион къорд Алани-йы раздзог Остъаты Руслан кӕд цыбыр рӕстӕгмӕ фӕуазӕг ис Хуссар Ирмӕ, уӕддӕр йӕ хӕсыл банымадта ирон хӕстонты ӕмӕ сӕм фӕсчъылдымӕй ӕппынӕдзух йӕ къух алварсонӕй чи фӕдаргъ кӕны, уыцы гоймӕгты майдантӕй схорзӕхджын кӕнын. Легендарон диверсион ӕмӕ развӕдсгарӕн къорд «Алания»-йы командир Остъаты Руслан Скиф майдантӕй схорзӕхджын кодта Уӕрӕсейы хӕстон операцийы хайадисджыты иу хайы сӕ хорз службӕйы тыххӕй. Награждается боец Бирӕгъ. Мужик. Поздравляю Федор Малахов. Ну, бен раджа государственный курсах. Киллер. Цытджын церемонийы рӕстӕджы Скиф банысан кодта нӕ хӕстон лӕппутӕй алкӕмӕн дӕр иумиаг хъуыддагмӕ цы хайбавӕрд ис, уый. Загъта, зӕгъгӕ, нӕ лӕппутӕ кӕддӕриддӕр сӕхи ӕвдисынц хорз, ис сӕм ӕцӕг профессионализм, дисциплинӕ ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Алания сӕ хъайтар лӕппутӕ куыстой. Мӕ абон дӕр кӕд не сты уым, уӕддӕр алы хабар дӕр исынц хайад, ӕххуыс кӕнынц, кӕмӕн куыд йӕ бон, афтӕ. Мӕн рагӕй фӕндыдис. Мӕ Цӕгат Ирыстонӕн бантыстис, фӕлӕ ахӕм куы иу хабар, куы иннӕ хабар. Мӕ Хуыцауӕн табу йӕхицӕн, ног азӕнӕн рауадис. Мӕ уе ппӕт дӕр ног азы хорзӕх уӕд. Иу уысмы алӕугӕ ссардтой йӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ цы хъӕбатыр лӕппутӕ фӕхъуыдысты, уыдон рухс нӕмттӕ дӕр. Майдантӕй ма хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕндӕр къабӕзты кусджытӕ дӕр, кӕцытӕ стыр ӕххуыс кӕнынц диверсион ӕмӕ развӕдсгарӕн къорд «Аланийӕн». Хорзӕхтӕ чи райста, уыдон нымӕцы сты Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы минӕвӕрттӕ, парламенты депутаттӕ, афтӕ ма информацион агентад «Рейс»-ы сӕйраг редактор Харебаты Майя ӕмӕ Национ банчы директор Бекъойты Сослан. Ирыстонӕн нӕ фехъусгӕ Мӕнӕн бузныг афӕдзын кӕнын Я тронута этой наградой, в ней частичка мужества и вера каждого из вас, который приближает эту победу. Желаю вам всем крепкого здоровья и скорейшего возвращения в свои семьи. Спасибо. Стыр бузныг. Стыр бузныг ошхурзахан. Балохис Ирыстон. Номӕй арфӕ кӕнӕм, стӕй фӕхӕсты абон ӕрхӕсты ног азы хорзӕхтӕ сын сӕрхӕссы ушомудраттӕ. Ошиос фидары жинат ма хӕссылла ма иу сӕ хӕжӕртӕм сӕрчуй. Ацы адӕм се ппӕт дӕр алыварсонӕй ӕххуыс кӕнынц нӕ хъӕбатыр фӕсивӕдӕн, бакӕнынц сын гуманитарон ӕмӕ информацион ӕххуыс, фӕкӕсынц фӕцӕф ӕмӕ фӕмардуӕвджыты бинонтӕм. Ӕмӕ уый та махӕн у стыр ӕххуыс, загъта кӕронбӕттӕны Остъаты Руслан. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны цы бӕрӕгбойнон изӕртӕ уагъд цыд, уыдонӕй иумӕ фӕуазӕг бӕстӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Гаглойты Алан уӕлдайджынӕй баузӕлд хӕсты быдыры фӕмардуӕвӕг хъайтарты кӕстӕртыл ӕмӕ радон хатт банысан кодта паддзахады цӕттӕдзинад ӕппынӕдзух уӕлдайдӕр уыцы сывӕллӕттӕн ныфсы мӕсыг уӕвынӕй. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны цытджын ӕгъдауӕй байгом президентон назбӕлас. Хайад дзы райстой дӕсгай сывӕллӕттӕ. Уыдон нымӕцы сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыдон кӕстӕртӕ. Мадзал рауад хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон. Сахатӕй фылдӕр сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ сӕ архайдӕй рухс кодтой алыгъуызон аргъӕутты хъайтартӕ. Кафыдысты, зарыдысты ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг ӕвзӕрын кодтой сабитӕм. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн Ног азы цытӕн раарфӕ кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Сывӕллӕттӕн загъта ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ сабыр арвы бын. Уӕлдай ӕхсызгон у абон ӕппӕт рӕсугъд кӕстӕртӕ, ӕппӕт хъӕбултӕ кӕй ӕрбатымбыл сты ӕмӕ сыл иумӕ кӕй цин кӕнӕм. Ӕвӕццӕгӕн, Митын дада дӕр, Митын чызг дӕр ӕмӕ мах дӕр иуылдӕр хӕсджын стӕм, цӕмӕй нӕ гыццыл хъӕбултӕн сӕ зӕрдӕ хъӕлдзӕгдзинад хӕссӕм. Ӕмӕ бузныг фӕнды зӕгъын мӕнӕ уыцы рӕсугъд мадзал чи бацӕттӕ кодта, хайаддӕрджы чи исы, мӕнӕ гыццыл хъӕбултӕй райдаугӕ нӕ стыр Митын дадайы иуылдӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Президент уӕлдӕр рахицӕн кодта нӕ иумиаг бӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕ чи фӕмард, уыдоны хъӕбатырдзинад. Сӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ бинонтӕн та хицауад кӕдфӕнддӕр лӕудзӕн сӕ фарсмӕ, загъта Гаглойты Алан. Дугмӕ рӕстӕг уӕззау, ӕмӕ нӕ бирӕ бинонтӕ дӕр дзурын кӕд уыдон сӕ сорды уӕззаудзинад сӕмбӕлдис. Фӕлӕ уӕддӕр сӕхимӕ тыхы ссарын байдайынц ӕмӕ ног азыл дӕр бӕрӕгбонтыл дӕр цин кӕнын байдайынц. Хорз ног азтӕ куыд цӕуа 100 аз, нӕниздзинад уын куыд хӕсса, уӕ къӕхтыл фидар куыд лӕууат, ӕмӕ мах дӕр алыхатт дӕр уыдзыстӕм уӕ фарсмӕ. Ацы рӕсугъд сывӕллӕтты тыххӕй къуымӕлсы дӕр аразӕм, цӕмӕй сӕ сӕрды фӕндаг рӕсугъд уа, нӕ фыдбылыз уа, ӕмӕ кӕй онг гӕнӕн ис, уый онг сӕ рыст ӕмӕ сӕ уӕззаудзинад сӕрды ма бамбарой. Стыр бузныг уын, фидар мын ут. Бӕрӕгбон адарддӕр сывӕллӕттӕ хайад истой алыгъуызон хъӕзтыты. Митын дада ӕмӕ Митын чызгимӕ зылдысты назбӕласы алыварс, уый фӕстӕ сӕ алчидӕр райста ногазон лӕвар. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет ацӕугӕ къуыри схорзӕхджын кодта спорты алыхуызты ӕвзонг ӕмӕ ӕвзыгъд курдиатджын минӕвӕртты. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ирон адӕмӕн кӕддӕриддӕр уӕлдай ӕхсызгон вӕййы се мзӕххонты сгуыхтдзинад. Уӕдӕ махӕн та телеканал Иры кусджытӕн дывӕр ӕхсызгон у не взонг коллегӕтӕ Туаты Давид ӕмӕ Плиты Олег дӕр сӕ курдиат ӕмӕ ахадгӕ архайдӕн аккаг хорзӕхтӕ кӕй басгуыхтысты. Нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕппынӕдзух ӕнтыстджын уӕвын ӕмӕ дард уӕрӕх фӕндӕгтӕ. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕргълӕууӕг Гасситы Сослан схорзӕхджын кодта ӕрыгон спортсменты кады грамотатӕй. Уыдоны хсӕн уыд спорты алыхуызты минӕвӕрттӕ дзюдо, бокс, ленк кӕнын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕхсызгон у се хсӕн кӕй уыдысты не мкусджытӕ телеуынынады амонӕг Плиты Олег ӕмӕ оператор Туаты Давид. Афтӕ ма хорзӕхджын ӕрцыд проект «Дзырды уӕлахиздзау Къуылыхты Давид». Мӕнӕ иу дӕр куыд курдиатджын Ахӕмджын чи розынджы мӕ просто грамота раттын. Спортсмен дӕр у, мӕ уый бон дзырд дӕр рамбылдта. Ӕмӕ йӕ Гасситы Сослан ног аз арфӕтӕ ракодта се ппӕтӕн дӕр. Куыстӕн хабар афтӕ у, мӕ адӕймагӕн йӕ архайдӕн куыстытӕ ахӕм адӕймагӕн хъуамӕ арфӕйы ныхӕстӕ дӕр зӕгъай, кӕмдӕр ын хъуамӕ бузныг дӕр зӕгъай, ахӕм адӕймагӕн хорзӕх дӕр хъуамӕ радтай. Уӕлдай ӕхсызгон мын у, ам алы спорты минӕвӕрттӕ кӕй ис, ис ма нӕм фӕсивӕд дӕр, фӕсивӕд, ӕхсӕнадон фӕсивӕдон сӕрты активонӕй сӕхи ӕвдисынц, мӕ ахӕм фембӕлдтытӕ чигӕн кӕрӕдзимӕ хуыздӕр базонгӕ кӕнджысты, иу хъуыдытӕ дӕр иу хъуыды фӕзындженис мӕ как правило, иу хъуыды адӕмӕн куы вӕййы, иу хъуыды асайын байдӕ, алыхатт дӕр иудзинадмӕ. Мӕ тых ис иудзинады мидӕг. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемони ацыд хъарм ӕмӕ хӕлар атмосферӕйы. Гасситы Сослан банысан кодта, тынг ахсджиаг кӕй уыд, цӕмӕй алыварсонӕй дӕр лӕууӕм фӕсивӕды фарсмӕ ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнӕм, цӕмӕй сын уа ӕнцондӕр, уӕлдӕр ӕмӕ уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм хизын. Спортсментӕ сӕхирдыгӕй загътой бузныджы ныхӕстӕ, ахӕм хъусдард сӕм здӕхт кӕй цӕуы ӕмӕ ныфс бавӕрдтой, дарддӕр дӕр кӕй кусдзысты ӕмӕ кӕй тырндзысты спорты уӕлдӕр бынӕттӕм. Гасситы Сослан бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн, курдиатджын фӕсивӕдӕн алыварсыг ӕххуыс кӕй кӕны, уый тыххӕй. Иунӕг адӕймаг ницы цӕвӕджынис. Иннӕ аз дӕр уыдис адӕм, кӕс адӕм, мӕнӕн дӕр форсмӕ балӕудысты фӕсивӕды форсмӕ. Ӕмӕ ӕххуысы къух бадардтой. Фыццаг уыди кӕй зӕгъын хъӕуы, фыццаг махӕн зӕгъӕн, уымӕн паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан кӕс аз дӕр уыдис нӕ форсмӕ, ехосан хатыдыстӕм. Уый иуылдӕр ӕмбарӕм, нӕхъӕн дунейы сӕхуызӕн ис Уӕрӕсейӕн дӕр куыд зын у, хъыгагӕн и Хуссар Ирыстоныл дӕр ӕндавын байдын. Фӕлӕ куыд фӕнды ма уӕддӕр нӕ фарсмӕ уый ис. Спортсментӕн ма арфӕйы ныхӕстӕ загъта компани Мегафон-ы минӕвар Бежанты Заринӕ дӕр. Такие руководители в лице Суслана мӕнӕрдӕм куыд загъта, Борная, мы мобильный оператор, мы активной социальной позиции, и правда это самая лучшая часть моей работы. Кӕмӕндӕр гыццылдӕр баххуыс кӕнын байдам сбортӕн, в организации там, чемпионата. Может быть, тынг стыр суммӕтӕ нӕ вӕййы байдончы, фӕлӕ это самая приятная часть моей работы. Гыццылдӕр кӕмӕндӕр йӕ спортсментӕн сӕ къух куы фенчондӕр кӕнын байдам, уӕд. Мадзалы кӕрон ӕрӕмбырдуӕвджытӕ систой иумиаг къам. Удрӕбынӕй ма ивгъуыд къуыри мах телеканал Ир-ы кусджытӕ бацин кодтам нӕ хӕрзвзонг коллегӕ ӕмӕ ма уыимӕ иумӕ курдиатджын ӕрыгон зарӕггӕнӕг Дзуццаты Тимуры нӕгуырысхо «Триумфыл» ӕхсӕнадӕмон конкурсы. Мадзалы архайды фӕстиуӕгӕн уымӕн ӕгӕрыстӕмӕй бачындис дыууӕ фыццаг бынаты ӕмӕ сыгъзӕрин майдантӕ басгуыхын. Зӕгъӕм ын уӕдӕ ӕнӕфӕцудгӕ цы хъуыддагыл ныллӕууыд, уый мидӕг дӕр ӕмӕ цард алыздӕхӕны дӕр йе нтыстыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр цы кӕна. Ӕрыгон хуссарирыстойнаг зарӕггӕнӕг Дзуццаты Тимур рамбылдта фыццаг дыууӕ бынаты ӕхсӕнадӕмон конкурс «Таланты Евразийы» Налцыччы. Конкурсы уый равдыста дыууӕ эстрадон зарӕджы «Катай» ӕмӕ «Дӕудӕн». Зарӕг «Дӕудӕн» фыст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Мамиты Григорийы ныхӕстӕм гӕсгӕ. Музыкӕтӕ йӕм ныффыста композитор Тадтаты Мадинӕ. Ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ Дзуццаты Тимур райста сыгъзӕрин майдантӕ йӕ дыууӕ зарӕгӕн дӕр. Дзуццаты Тимур, золотая медаль первое место, эстрадное пение. Поздравляем. Тимур у нас принимал участие в двух номинациях. Вы не уходите, также у вас вторая золотая медаль первое место. Конкурсы хайад истой Мӕскуы ӕмӕ Мӕскуыйы областӕй, Цӕгат Ирыстонӕй, Дагъыстанӕй, Абхазӕй, Кӕсӕг-Балхъарӕй ӕмӕ ӕндӕр республикӕтӕй. Уый та дзурӕг у мадзалы бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ уӕрӕх географийыл. Конкурс идет уже много-много лет, и очень много участников приезжают одни и те же даже, потому что им очень нравится. Нравятся справедливые оценки, которые здесь получают ребята. Нравится сам конкурс, что он без каких-то, не знаю, помех, без шума, без гамма. Все, все дружелюбно. Здесь все уважают друг друга. Иу хатт ӕм хайад чи райсы, уымӕн свӕййы йӕ уарзондӕр конкурс ӕмӕ нӕм ӕрцӕуынц алы аз дӕр, зӕгъы жюрийы уӕнг. Очень гордиться тем, что некоторые ребята к нам приезжают на конкурс повторно. Понимаете, это многого стоит, потому что бывает, что мы, когда куда-то едут, говорят, больше туда мы не поедем. То есть вот такого почти мы не получаем такого ответа. Приезжают, радуются, радуются тому, что они живут там вместе, общаются. Главное это дружба, дружба именно между всеми народами. Мадзалы организатортӕ сты Дунеон аивадон комитет, Евразиаг континенталон аивадон комитет, Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрад, Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады министрад, Уӕрӕсейы адӕмты ассамблея, Ӕхсӕнадӕмон сфӕлдыстады академи. Вӕййы дзы къорд номинацийы, куыд кафт, вокал, адӕмон инструментты оркестртӕ, хицӕн ӕххӕстгӕнджытӕ сты ӕрыгон поэттӕ Абхазӕй, Арменийӕ, Индийӕ, Грецийӕ, Белоруссийӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Йӕ сӕйраг нысан у адӕмты хсӕн фарн ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ тауын. Дзуццаты Тимур у вокалон конкурс зарӕджы призер ӕмӕ популярон телепроект «Зӕрдӕ амонӕг». Фестиваль «Таланты Евразии» Тимур хайад райста дыккаг хатт ӕмӕ дыууӕ хатты йӕ къухы бафтыд уӕлахиз. Мах дӕр зӕрдиаг арфӕ кӕнӕм нӕ ӕвзонг, фӕлӕ курдиатджын коллегӕйӕн. Информацион рауагъд афӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Цин хабӕрттӕ хъусут кӕддӕриддӕр. Хӕрзизӕр.